Nabi Allah, Nabi Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad kabulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum tolan sahabat kalau kita ika mengaji hakikat nyawa jo tubuh hanya dosa kabeh jangan disangka dua lamat kau disangka dua hanya dosa itu bapi tuan di tangan rapi segala alumma banyak nan kirama janganlah kita bak cando bodoh mumbang jo kalapo manonan tu anak jo bapu manona mudo kota aduan apa tiado zat jo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mano ko inyo di mano bana tempenya tonyo kau tidak dipaham di hati kita jalan sama kabatan barimbo tak mungkin dia andai kemalawan buayu tak mungkin tumbuh tanduk di kudo tak mungkin babi kabadana baranak rusuh ada purasu jona marasu iba apa bana liling jo api ba apa bana cincin jo jari bagara cincin karena dek jari bagara tubuh ada sifat maani ko iyo mati sebelum mati tentukan jalan kita lalui tentukan luang kita renangi tentukan lawi kita renangi kubat laku liik laisi supaya narapi bijonan kawi Allah lah duduk di aras dan kudusi di kapal jantung ai Muhammad berdiri di pangkal jantung sebuku darah mati di situ pula Abu Jaya berdiri baparang jo Muhammad tak menaruh api kok menang Abu Jaya di peperangan tadi nagari maka dimakan api kok menang Muhammad di anggota lah suci anggota semua sekali masuk sarugo kampung Narami layananyo laisa yo kamisli kamislihi
ayanda pikiri sini hidang nerami hidang nerami ayo dari junjungan kita dekan rahmat dari Tuhan yang anggaso hidup dalanan de kami menyambang jua hari itu nyambung lapi to di mungko asamo dalanan disebut apa di sini ingajo nanda udu aburi di pintu ekami alade joma maka penguluran arajo alin jo ulama alade yun sanai igamu kacadi alade japadai lagi candu akiyo bayi kaum bapa sarato kaum umbundo ikon alade silawat alade nambaru mangan anjugo sari deta ada sari bang asu kami meminta maaf tapi nonton apa asamu labi bana ka orang tua desilanan delapan mulu para atamu kile de barapi bilang mereka aduh yodai lama
Ikut silawat tua-tua Dipandang mata ya mulai Sari tadanga jarang basunu Suap jauh ada keja anak dinyo sama-sama kita itu panas saja ada kasih banyak iyo kami bari gasa patah jodoh kami bari tu kok mau pepulo kami bari juga barang sadu takau barang sadu denalai pado malam menangko kini dibagi itulah amalan kalau de baru buang de jorai lalu itu de lalu iyo malam de hari iyo rasonyo andalai mari dele pengajian sabatan jodoh karano pengajian penting itu penting iyo sekali di bidang agama di agama iyo Islam oleh agama kita suruh tagal adon di dalamnya dan iyo sudah oleh ikiwani la ilaha illallah lepam nanti dijadikan cara min langit iyo bumi pemandangan siari maju iyo di sini adena lema alie nyawalam oleh mama diri dan lema alie diri malah di dalam diri oh adon
hakiki le adon ajazi ola dipandang iyon lahir onam batin iyo tak kasih di dalam iyo anan batin orasin entasi bunyi ajo kalau nesiari labija memandang oh dari ainan naso inyo babilang disimpan kasamonyo disatukan pandang anak iyo kulima le tampe iyo nyo hilang manula tuang nan bijasano pandang labuah di dalam bijo kenala diri siana punyo Tuhan batanam musim pabilo Ogato marusin aluma kito sama soalam babagai rupo Bambago Adam lada balumba tempo balumba ibu lada balumba bapo balumba saruko balumba naraku konurmu Muhammad dalam alemunya di situ bijo mulut kambangnya Labi jonan satu di situ asalnya di bambu lima tanpa ada kembalinya kalau Tuhan nasibnya Tuhan oh bukan di luar bukan di dalam bukan baru putih aja hitam dengannya itu basalan kalau dipandang orang yang wahab pandang tak sampai kapado Tuhan dihampirkan mati sajalah jalan jangan begitu kita sekarang disatukan tali katampe bapegang supaya mata gua wujud tiada oh di mana minggu kalau tarabang oh kok balun tarang begitu jalannya kepada guru andalah tanyo karano jalan banyak simpangnya janji ko sampai ajal ko tibo adalah lidah dan lakalu pandai bakato mengucap laku liman kau indah dan biasa ada kulima de kamanu de pulanyo tiada pun lama analah dengan laku lima Tuhan kalau dekati iyo dai tambun jantan kalau nenek bawa dengan lata kasih bulan kalau nandai ka bawa dengan letan kasih bulan anakku lima meliputi alam meliputi tubuhnya wajah badan kalau dipandang de orang nambijak dia di tempat samparon lumpuh mangko bajaja samparon butuh mangko nan nampak don dia lama tarau batulah Allah dotai nena ala omba
paham talata. Wahai saudarulai andai dan tolan, kenallah diri, pandanglah Tuhan, cobalah uji batu jo intan, timbanglah batu bare jo ringan, Keputusan pandang kepada Tuhan, keputusan ilmu kepada iman, iman dia cara minta Tuhan. Tuhan kita lebih ilmu Tuhan. Di Allah batinda ihsan. Aku bersaksian di soal pengajian. Kalau lebih dari itu hilang penyuruhan. Puntunglah anyoi, ko apilah padam. Karate balik pejuru tuli bajalan. Kepada siapa kita tanyakan. Teba guluang tulinan bajalan. Allah pulang kepada lautan. Laut dijadikan sampan. Alhamdulillah munyum indah kekaran. Itu benar soal pengajian, soal